Dus boso ta kinan awor akinan na Aruba, anto boso tin e 3 day program aki ku ta happening akinan mes, right? Korekto, si. Dus nos ta bin for di Hulanda pa hasi e programa aki únikamente. E ta un programa di 3 dia unda nos ta yuda studiantenan riba áreanan manera budgeting, planning, mental health, manera ku Dion a menshoná, physical well-being tambe ta algu ku nos a agregá nobo e aña aki, tin budgeting, personal development, Tremendo. Tur kos ku un studiante mester tin òf mester sa promé ku e bai Hulanda. Ok, anto e 3 day program aki ta ariba ki fecha òf unda bo por kumpra informashon Si, ei? Sigur. E di dos grupo ku nos ta bai hasi aki, nos a disidí ku nos ta bai habrié djabièrnè awor, dus dia 19, 20 i 21. Asina ku e por ta den weekend, asina mas aksesibel pa studiantenan ku ta disidí di traha pa gana nan extra plaka promé ku nan bai Hulanda. I esei nos a bin pa nos anunsiá riba Morning Show ku bosonan. Dus danki atrobe pa tin nos. Tremendo. Awesome. Pa loke ta hendenan ku nan por kontakt bosonan, unda nan por kontakt bosonan òf haña sa mas informashon? Nan por kontakt nos riba nos Facebook, nan por bai riba nos website, nos Facebook Kompas for Students, nos website kompassforstudents.com i tambe riba mi number personal, mi ta habrí pa yuda kombersá ku tur studiante i mayornan pa WhatsApp, e ta +31 6 33 33 97 77. I si bo ke yama mi dirèkt tambe ta bon, nos tin un number na Aruba, 561 23 91. Bon. Tur esaki ta riba boso social media tambe. Korekto. Sproa dia 29 tambe boso bai tin un aktividat tambe pendiente pa oudersochtend pa informá e studiantenan i hóbennan tambe over di esaki. Konta nos un tiki di esaki. Esei a kaba di pasa na 29 di yüni. Nos a krea e mainta aki pa asina e tabata spesífikamente pa e mayornan di e studiantenan ku ta bayendo Hulanda. Nos no tabata kier tin studiante einan eigenlijk pasobra nos kier a focus riba kiko e mayornan mester hasi pa asina prepará nan mes. Pasobra nos hopi biaha nos ta focus solamente riba e studiante i kiko anan ta bai pasa aden, pero eigenlijk esaki ta algu ku henter e famia ta pasando aden. Dus nos kier a focus riba kiko e mayornan eigenlijk tin ku prepará p'e i kiko tambe nan journey ta bai ta komo ku nan Kiko pa nan yu ta bai. Verwacht, no? Entonces ahí mi ta haya toch hopi importante ku boso por tin inisiativa ei, boso hopi biaha, manera bo a menshoná tur hende ta focus riba studiante, etcetera, i pero ta importante tambe pa e mayornan kon pa bai deal ku e situashon, no? Sigur ku si, si vooral pasobra hopi mayor ta promé biaha ku nan yu ta bai afó òf e promé yu ku ta bayendo Hulanda. Dus e ora ei nan no sa tampoko kiko pa verwacht. Òf anan mes tampoko nunka a yega bai Hulanda, dus tampoko no sa kon e bida ta na Hulanda. Anto mi a yega tiki lat na e fiesta awe, pero por ta boso menshon'é ora mi no ta tei. Pero tin un edat mará na e program aki pa studiantenan? No, no tin un edat spesifik. E ta habrí pa tur studiante ku ta bayendo Hulanda e aña aki. Nos tin algun studiante ku ta bayendo otro aña, pero nos ta rekomendá pa e ègt ta pa e studiante ku ta bayendo e aña aki, asina tur informashon ta aktualisá pa 2024. Oké. Boso tin un programa tambe na momento ku e studiante yega Hulanda, no? Si, Ku si. Boso ta yuda nan, dirigí nan. Si, mientras tanto pasobra no no ta djis partisipá na e 3 day program aki nanan, pero tambe una bes ku nan yega nan tin un aña di guidance na unda nos ta nos ta available pa nan 24 ora. Dus mi ta bisa studiantenan ku nan por yama mi anytime, nan por yama Viviana anytime. Ban pone bo ta pegá dje 2 or di anochi, bo no sa kon pa kita bo yabi fe bo fiets pa bo por sera bo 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 kas na lock, bo por yama mi, mi ta bisa nan semper. Yama tres biaha, bo override e sleep mode, anto mi ta kontestá. Kiko ta e problema mas grandi ku bo ta haña nan? Vivienda, lugá pa keda, kiko mas? Òf kiko? E manera bo a menshoná e problema mas grandi ta vivienda. Mi ta kere ku nos tur ta na altura ku tin un huizentekort na Hulanda, pero banda di esei tambe ta e mental health. E aspekto aki ta influensia e studiantenan hopi ku e ora ei nan ta haña studievertraging. I den e manera Dion a menshoná den e rapòrt di Ombudsman esaki a sali komo un di e temanan ku a kousa ku studiantenan òf no ta kaba nan studi òf ta haña vertraging i òf tambe ta kambia di studi. Anto kiko bo sta hasi pa yuda nan den e aspekto aki di mental health? Kinan na Aruba nos tin un psicologo cu ta duna un session di mental health. Esaki ta duna nan tips pa con pa bay om cu bo salud mental y con pa cuida bo salud mental. Na Hulanda tambe nos a duna diferente workshops riba e tema aki y e sorpresa cu nos tin pa e studiantenan tambe sa ta bay yuda nan hopi mi ta kere. Anto ya tambe nos tin e e ban bisa un acceso na na cu nos a duna nan informacion di ok bay huisarts tambe papia cu nos, nos por guia bo den e proceso pa bo bay un psicoloog na Hulanda tambe pasobra e proceso aki no ta gewoon bo ta dicidi di bay psicoloog anto ya. Dus nos a nos a guia nan den e proceso ey tambe. Ok. Tremendo. Bueno, Viviana mi ke laga e microfoon habri pa bo ku boso por hasi e invitacion na tur nos oyentenan ku por follow boso tambe, no? Sigur ku si. Masha danki. Nos kier a invita tur studiante ku ta bayendo Hulanda e aña aki pa registra pa nos di dos grupo di Kompas 2024. Pa asina bo ta bon prepará pa pa bai Hulanda, manera Dion a menshoná di dia diesnuebe, 20 i 21 di yüli di e aña aki. I tambe nos kier a gradisí nos sponsorsnan, naturalmente Aruba Bank, Setar, Guardian Group, The Mask, Subway, Pelican Adventures, Futura i API, pasobra sin nan esaki no lo ta posibel. Dus hopi danki na nan pa kere den nos studiantenan y tuma contact cu nos via Facebook pa mas informacion over I na di Kompas. bosonan tambe cu ta habri porta pa nos y cu ta habri curason pa nos, paso feitelijk pa nos ta aki nanan y bien un fundacion ke men cu nos ta hala tur cos di nos bida un banda na Hulanda pa nos ta aki nanan un rato pa nos yuda estudiante pasobra nos ta kere den nan. Dus e ta hopi heartwarming y e ta hopi motivating. Pa ta sinta aki nanan ku bosonan, pa wak den bosonan kara kon bosonan ta kere den nos tambe. Dus, danki. Tremendo no, sigur ku si. Hopi éxito no. Masha danki. Yes. Danki, boso tambe Good luck. sigui ki tremendo trabou. Thank Thank you. you. Danki. Senta de Kompas tambe Stichting, bo por check nan tambe online riba nan social media, tin tur informacion, bo por follow nan y.